Ene? Tuáñra zo, ine tuáñrare support dibo, background dibo. Ói. Te ítarattú ki gora forer? Uçé zaiyére, gunari luwa forer, mara forer, bái fela forer. Kiyólla? Ítara zaiyére uçé honó Mog bagire ar nuksan no de fán. Ói ki no? Iín hás hoiddé. Iín mukammal hotá hoi. Tuáñra beci bekazor maincé mone hoó de bái, iín óile honó faida uthái no faro tálla. Bekazor manúic motolob, honó hazor no zode, bere góror mazé okizo fori táikke de mobail loi, etálla. Tura mura zodi hamot óita, honó ekkán zimmadari loi faitta, honó ekkán dahate tiyai faitta, honó kessú gorí faitta, tuáñra iín mozbut óita aita. Uggwá like di faro de, hé dur de tuáñrar bútore nai. 128 zon maincé sóor, añctó zone like diyo de. Te tuáñrattú ettarani hudda nai. Te etálla tuáñra iínore kamiyab hotá iín fúni, iínore hoddúr óide no óide zasai goró de, héddur suddu zani faribá. Mogor iín ógiyoi. Hondin ógiyoi de, añí hoiddin ógiyoi. Itarálloi, itarálloi habos ógiyoi. Mog bagi dui ekzon loi, lidar Abdul Mikiyar dui ekzon loi, ítara kemor mazé sorkari fulic piyada dhoidhor asé de híin loi, Yurop Amerikattú manúic zaiyóre, óre lidar boniyóre, tíaiyóre miting óiye manúic híin loi, híin loi beggún ógiyoi. Toi ítara ARSA-re support der, ARSA ítarare marer, ítarare marer, ítarare mariyóre dóriyóre, support dibo hoiyé de, ítara, ítarattú gorá foredde, noóile iíne honó, ARSA hoódde iíne, añárar koum, koumoré zulum goittó uiththé de no. Ítara, ítarare mana goijjé de, tuáñrar torfottí, Mog bagir uore ar nuksan no za foribó. Ítara dec azad gorer, tuáñrare bák dibo. Ítara dec azad gorer, tuáñrare bák dibo. Toi habos goró, bák dibo de yián habos óiye. Toi tuáñrar torfottí ar nuksan no zaile dibo de. Te ar nuksan no zaile en hoódde, 6 tiya gada 12 tiya di beccíl, 66 tiya di beccíl hoilam dua. Toi gada tuçile de Mokka Modina deké, Mokka Modina dekér keéngorí no dekíle de hámaka sudde yián sobut óibo, ótoi ne. Toi hámaka dekí en hoó forer. Toi yá yó ítarare bák dibo buli hoiyé de, habos goijjé de, e habosor uore bót di, ítarattú, ítarare support diya forer, ítara hoór fonná zagat asé bóle, yá yó kem asthonne docor mazé, dase beggíne miliyóre obhijan salar bóle ehón. Mane, kem asthot goillé bálla, ehón obhijan salar bóle. Toi supporter ókkol, zara nun háiye, zara zul háiye, kura gussor zul háiye, toi ítarare dóredde, ítarare maredde. Toi kiyólla, iín perecanot fori gilé goi, morde mujahid ókkol zara asé, ítara iín tui eri di félaibo, en eriya, iín eri di perecanot foille, añára hálla aiccé kiyólla gorir, añárar ma baf inore óre marer, en goi dil zolile mottor, óite hátotte ham eri di félaibo, endilla ari. Toi iín ógiyoi de mamela tuáñrare hoiddé. Ógiyoi iín already. Lekin tuáñra hoçé eçé. Te tella tinte ankori furai giya. Mog bagiye hoódde, falana level e, dazana level e, mazana level e, rasidon level e, busidon asé, mondu asé, edin iyan loilum ottar, halas ar kam furai giya ítara to. Ya uitara bana bum maron, maron, hone maron. Ó zin Bormar sorkar asé, ítara bana guri, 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 guri bum maron, maron. Ar Mog ókkol musolman madrasa, madrasa gore gore guri táibo, Bormaiye aiyóre bum maribo. Toi Rohingya guzoribo. Toi ítara, ítarare yián hoi no faribo de ki, tuáñra musolmanor farat ká boi táikko, oto Haibaror mazé Mog bagiye goli, hé kule faraiyé dua, eçé Haibar matá bóle Mog fara ni, fosim matá ne fum matá hoilé dui matá dui dóilla bóle, ekka fosim matá, ekka fum matá, eçé hom matá hon zani, Mog fara bóle, ar ek matá bóle musolman fara. Toi musolman fara asé de, Mog fara zin asé, e fara gine, musolman fara gine, ginore zaiyóre, ere musolman tinno aiccé, engori lagai di, tara ma baf dóri niye di. Toi itara ki goijjé? Itara de hono kessú no gore. Ekule gileu marer, ekule gileu marer de. In sobut, sobut. Te endilla óile tuáñra